Halo guys, nah di video kali ini aku mau bikin slime lagi. Nah, slime-nya itu aku buat adalah metallic slime tanpa metallic powder. Jadi ini bahan-bahannya ada clear glue, sabun cair. Ini sabun cair ya. Ini sabun cairnya warnanya agak metalik gitu. Terus slime activator. Ini slime activator ya, bukan air. Masih banyak banget slime activator aku. Terus ada ini. Ini pewarna ya. Oke, terus alat dan bahannya adalah wadah dan pengaduk. Ini pengaduknya aku pakai pensil yang udah nggak terpakai. Oke, pertama masukin clear glue. Masukin clear glue-nya dulu ya. Ini aku masukinnya semua sampai kosong, sampai tetes terakhir. Wanginya ini aku sampai terakhir ya, sampai tetes terakhir. Pokoknya semua deh. Oke, video slime tak kirim nonton TikTok. Maaf ya guys, berisik. Terus tuangin sabun cair. Ini sabun cair. Nyeluk Pak Brune dak kae. Pak wo takok. Takok ini adek endi? Layangan. Mbek sapa? Gak ngerti. Terus marung. Layangan ya nyangkut. Aku ngomong marung endi? Kok kono terus diparani. Oke, diaduk ya guys. Banyak banget ini. Ini aku warnanya pakai warna pink ya guys. Sabun cairnya ini aku tambah. Brusuk nang jagung, Mbak. Layangane nandu. Saiki gowoto kabeh iki aku. Nang jagung. Lah niku layang. Layangane nandu to. Tibane ono masak marine jagung. Oh, terus pencupuk. Lah lapo kok gak areki? Yo gak ambek kakake, mek sopone kabeh. Nur ojo melok pean. Maaf ya guys, berisik. Ini aku lagi ngomong sama adik aku. Terus masukin pewarna. Aku pakai warna pink. Pakai warna pink guys. Pakai warna pink ini ya. Ini tangan aku kena warna, jadi aku tisuin dulu bentar ya. Terus ini aku aduk sampai merata. Oke guys, ini mau maghrib jadi ada kiroah gitu. Dan maaf agak berisik sedikit ya. Ini di rumah aku kan ada layangan-layangan gitu kan, soangan. Jadi maaf ya kalau rame. Adik aku sama bunda sama ayah aku lagi nemenin ini layangan.
Oke, masuk yang terakhir, masukin Slim Activator. Kalau udah merata itu masukin. Tuh, menggumpal kan dia. Tuh, dia tuh langsung menggumpal gitu. Kalian nggak usah pakai air ini, nanti kalau pakai air nanti malah ini. Kalau pakai air nanti malah dia itu berbusa, kan soalnya ada sabun cairnya. Masukin Slim Activator lagi guys, sampai menjadi slime. Ini masih agak lengket. Ini aku bikin Slim Activator-nya cuman dari ini. Aku nggak pernah dari boraks, soalnya aku nggak boleh dari boraks. Jadi aku bikinnya cuman pakai gom. Apa? Itu namanya obat apa itu loh? Nggak tahu. Obat sariawan gitu nggak tahu, pokoknya aku lupa. Aku cuman pakai gom sama air putih aja, terus aku campur. Terus aku jadiin Slim Activator. Oke, jadi ini tuh udah jadi seperti ini. Itu masih lengket kayak gini. Oke, diaduk terus sambil ditambahin Slim Activator. Aku tambahin. Ops. Aku tambahin terus. Jadi ini karena susah, jadi ini aku nggak jadi. Jadi ini karena susah, jadi aku ngaduknya pakai tangan aja ya. Tuh, dia masih lengket kayak gini. Slim Activator-nya kurang ini. Metallic slime ya guys. Ini tanpa apa itu namanya? Nih, tanpa apa itu namanya itu? Kalau bilangin tuh, nah, tanpa metal powder. Ups, tuh kayak masih lengket gitu. Tuh masih lengket, padahal masih ada ini pas Slim Activator. Kalian pokoknya harus punya Slim Activator yang banyak kalau bikin ini. Nah itu butuh Slim Activator agak banyak gitu biar nggak lengket. Soalnya ini kan ada sabun cairnya. Jadi gitulah. Ini masih lengket, jadi aku tambahin lagi Slim Activator-nya. Jadi ini aku Slim Activator-nya masih 2 tutup botol gitu. Maaf ya guys berisik, soalnya ini lagi di perumahan. Ntar guys, ini aku aduk-aduk dulu sampai nggak lengket nih. Maaf ya berisik, ada suara ini apa? Sepeda gitu. Itu masih lengket gitu. Tapi harus sabar, bakal jadi kok. Kalian nggak usah khawatir. Kalau nggak jadi nggak usah khawatir. Bakal jadi kok. Aku waktu itu juga pernah buat. Nih, jadi kok. Jadi kan nggak perlu khawatir. Nggak perlu khawatir. Soalnya bakal jadi kok. Gak mungkin hoax. Gak mungkin hoax ini. Coba aku main di ini. Di lantai gitu masih. Bentar ya guys, ini ada suara adzan di HP-nya. Aku matiin dulu ya.
Oke, udah aku sembunyiin. Oke, masukin Slim Activator lagi. Udah nggak ada Slim Activatornya. Op. Itu kayak masih lengket banget gitu loh. Tuh. Ini aku tuangin Slim Activator lagi. Slim Activator aku itu masih banyak. Masih sebotol kan tadi. Tuh udah kelihatan warna metaliknya guys. Dan teksturnya itu kayak lembut banget, stretchy. Ini harus ditambahin Slim Activator banyak sih. Tapi kalian nggak usah khawatir kalau nggak jadi. Pasti jadi kok. Aku waktu itu juga gini awal-awalnya. Cuman kalau masih lengket, kalau Slim Activatornya udah meresap itu, kalau masih lengket itu ditambahin terus gitu. Tambahin terus gitu Slim Activatornya kalau masih lengket. Guys, maghrib guys, maaf ya. Disini kan azan. Tuh kan azan, tapi nggak terlalu kedengar. Di sini loh kan suaranya itu. Tuh, apa? Semua lagi siap-siap azan gitu. Tuangin Slim Activator lagi yang banyak. Ini aku udah tuangin ini 2 botol setengah. Terus aja, terus gituin sampai meresap ke slime-nya. Stop. Maaf ya guys. Udah itu masih agak lengket gitu. Kemarin aku udah sempet buat sih kayak gini, cuman dia tuh mencair. Kenapa kok bisa mencair kak? Kalian nggak perlu takut kok kalau gampang mencair, enggak kok. Itu cuman kan ini kan bikin warna ini ya, kan bikin warna biru pas waktu itu, pas kemarin. Terus aku itu mau bikin warna hijau gitu, terus aku tambahin warna kuning kan. Terus aku tuh langsung tambahin warna kuning agak banyak, terus terus hijaunya tuh jelek gitu. Ya udah, tapi itu kan kalau ditambahin warna kan makin lengket kan gitu. Kalau slime udah jadi gini terus ditambahin pewarna kan tambah lengket gitu kan ya guys ya. Nah aku tuh gitu, itu namanya gitu kan. Terus aku tambahin warna kuning.